Assalamu alaikum kardeşler. Kitabımızı devam ettiğimiz biz Ali 28. bitti. Яңы дәріс башламас бұрын мына өткен дәрісте біз бір хадисті оқығайнық, evet. Онда бір хүз су қилlat деп жазылған син хәрефі аша. Мен хүзлікті қараным. Ниске жазылған шулай оқығайным. Сүнки ғарап тілінде ешқына қай уақыт теге бір үк қылым бірнесе yazılışta келе, evet. Мен бұнда ниске жазылған шулай оқығайным. Адақ текшірдім хүзлікте ондай хүз жоқ екен. Мына қарағыз. Шулай болырға тиіш. Син аша түгіл. Китапта син аша язылған. Суқ қилә. Бола ол қай уақыт. Бұнда ойламағыз теге ғалим хатая айтып, сүнки ғалимның дәрістерін теге ябай ғына қай уақыт кешілер компьютерда яза бетінде, evet. Бір айтты талиптар бәлки үсмірдер хатта. Шуға хата язғандардыр. Сақала. Ғалимның хата түгіл, әкім шуны язған, язып отырған. Шул тимәк нисек ишеткән шулай язғандыр, evet. Ярай. Теге ябыл хатларды күрһәтү мөһимдер ул. Сөнки әйтәбез бит, кайбер кешеләр гарәпсә өйрәнеп утыралар. Ошо китапты карап, азакны хүзлектә таба алмаслар. Артаман иманды кәмітә торган нәмәләрнең береһе тагы нимә ул, кардәшләр? Ан-нафсул аммарату бис-су дигән эре хәреф белән 28 битте. Явызлыкка өндәүсе нәфс. Ан-нафс аңлашылып тора. Ал-аммар әмер бирә, өндәй, ягъни. Бис-су явызлыкка өндәй. Ысынапта шундый безнең нәфестең, күңелдең шундый бер үзенчәлеге бар. Без үз-үзебездән хак булырга тиешбез, аңларга тиешбез. Allah Teala aytgan ti. İnnen nefse le emmâratun bis-su'i illa ma rahime rabbi. Nefis yavuzlukka ündey. Tik Allah Teala özünün rahmetini күрһәтмәһәгенә. Evet. Әлбәттә Allah Teala шундый осрактар була, Allah Teala özünün rahmeti белән тотып кала бит инде безнең нәфесте төрле уйлардан, насар хүз әйттерүдән, evet. وكان النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم يستعيذ هينا turganty في خطبه من شر النفس. Хутбаларында нәфестең явызлыгынан. Бұл кардашлар бик мәгълүм, билдәле нәмә, сөнки имамдар мәсәлән хутбаларында ошо хүзләрне укый. Тагы бер дә әйтәбез, Йома хутбалары дигән китаптың башында бұл хүзнең теге транскрипцияларла бирелгән, тәрҗемәләр бирелгән. Хәтерләйбез, evet. Elhamdülillahi nahmaduhu ve nesta'иnuhu ve nestağfiruhu ve na'udhu billahi min şururi enfusina. Mana oşu хүзләр. Тулығын тәрҗемә итмәбез. Тик ошны гына без үзебезнең нәфестәребезнең явызлыгынан һиңа-һыйнабыз. Бунда нимә кызык, кардәшләр, мана шурур типы гарәпчә әйтелгән, evet. Күплектә, күплек, множественное число. Бар мана явызлык, шәр. Бар шурур, явызлыктар. Димәк, безнең күңелдең төбендә, эсендә ана шундый явызлык төрләре, явызлыктар ята. Ва мин сайиати амалина. Үзебезнең насар эшләребездән, гамәлләребездән хыянабыз һиңа. Фаста'аза мин шаррин нафси ва мин сайил амал. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям хыянган. Алла Теала үзенең үзенең түгел, нәфестең явызлыгынан һәм насар гамәлдән. Evet. Пәйгамбәрбезнең саллаллаху алейхи ва саллям йөрәген Җибрил фәрештә тазарткан. Бұл битендә айрым сирала вакыйга укып беләһегез, evet. Пәйгамбәрбезнең саллаллаху алейхи ва саллям йөрәге саф, изге. Безнең күңелләрдә нинди генә явызлыктар ятмай. Ва сабата анху фи дуа аллази алламаху Абу Бакр ас-Сиддиq. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям шулай ук бер көсле хадистә килә, evet. Абу Бакр радиллаһу анху ас-Сиддиqты ошо дуага өйрәткән ти. Лияқулаху фи ас-сабах вал маса. Ки Абу Бакр радиллаһу анху был хүзләрне иртан сакта кисте әйтһен һәм кис мана йокларга ятыр алдыннан. Кул әйтте. Аллаһумма алимал гайби ва шахада. Эй Аллаһ,
асык һәм яшерен нәмәләрне белүсе, фатирас самавати вал ард, күктәрне һәм ерне яратучысы, рабба кулли шейин ва малика, бөтен нәмәнең раббы һәм хуҗаһы. Әшһәду ан ла илаһа илля ант, һиннән башка рабб юк, илаһ юк дип шаһидлык кылам. Аъуду бика мин шарри нәфси, мөһим, үземнең нәфсемнең явызлыгыннан һиңә һыйынам. Ва мин шарри шайтани ва ширки, һәм шайтанның явызлыгыннан һәм уның ширкеннән. Фәәмәрәһу ан ястаъиҙа фи ссабах вал маса, иртан сакта кистә ошо һүҙҙәрҙе уҡы тип уға насихат биргән. Фәиннә нәфсә тәъмуру л-инсан бис-су, сөнки нәфес кешегә яуызлык әмер итә, бойора, өндәй. Вәл фәсад вә фи'ләл мааси, ниндәйҙер боҙоҡлоҡтар, гонаһ эшләү, вә тәдъу иләл мәһәлик, кешене һәлак итеүсе нәмәләргә өндәй, саҡыра. Вә тәсъә илә кулли ҡабих, һәм бөтөн ҡурҡыныс нәмәләргә ынтыла, ти. Кешенең нәфсе шулай. Фәһиә бит-табъиһа таҗри фи мәйданил мухалафати вал иърад, һәм үҙенең тәбиғәте менән, ти, нәфс, ул ҡаршы килергә, ситкә боролорға, Алла Тәғәләнең ҡушҡандарынан ынтыла, ти. Ана шуға нәфес тип беҙ әйтәбеҙ бит инде, нәфесен тыя алмай тип, бына йыш ҡына ҡулланабыҙ, теге кире мәғәнәлә инде. Ысынлап та кешенең күңелендә, нәфесендә ниндәйҙер ҡурҡыныс нәмәләр ята, ул ҡәрҙәштәр. Быны беҙ ҡабул итергә тейешбеҙ. Әгәр кеше үҙенең яуызлығын үҙе аңлай икән, кешеләрҙе һаҡлаһын үҙенең яуызлығынан. Әгәр хатта теге үҙе өсөн ҡурҡып түҙә алмаҫмын, нимәлер әйтеп ташлармын, бәлки һуғышып ташлармын тигән һымараҡ уйҙар бар икән, кеше, һәр бер кеше үҙен белә бит инде бит. Бәлки ундай кешегә өйөндә ултырыу яҡшыраҡтыр, билдәле осраҡтарҙа. Һәр ваҡыт тимәйем, әлбиттә, ләкин берәй фетнәгә кермәҫ өсөн, бәлки үҙен бикләп ҡуйырлыҡ бит. Дәрәжәгә бәлки барып етергә тура киләлер ҡайһы ваҡыт. Әммә л-ҡисму ثاني فهو الأسباب والمؤثرات الخارجية. Әйтеп бөттөк, был мына эске сәбәптәрҙе һанап киттек бит. Кешенең нәфсе, теге яһиллығы һәм башҡаһы. Хәҙер тағы ла тышҡы сәбәптәрҙе әйтеп китәсәкбеҙ. Был икенсе ҡисм, икенсе төр. Әлләти туәҫиру фил иман бин нақс. Былар ҙа кешенең иманына кире йоғонто яһай, иманды кәметә. Вә тәтәләххасу фи ثلاثة عوامل. Был эштәр, шул тышҡы сәбәптәр, өс нәмәнән ғибәрәт, ти. Ҡарайбыҙ. Хәҙер маны һанап китә. Беренсе әш-шайтан. Ысынлап та был тышҡы сәбәп бит инде, кешенең эсендә булған нәмә түгел. وهو أخطرها, был иң хатир, иң хәтәр, иң ҡурҡыныс. وأشدها, иң көслөһө, ضررا, зарар яғынан. فالشيطان هو ألد أعداء الإنسان. Шайтан кешенең иң ҡурҡыныс, иң яуыз дошмандарының иң ҙуры, ҡыҫҡаһы. Әләдду, бында иң ҙурынан түгел, иң ҙуры инде, ҡыҫҡаһы. Әләдду аъдаи л-инсан, кешенең иң ҙур дошманы. Ҡала Аллаһу Тәғәлә, бының туралы аяттар күп, ҡәрҙәштәр. Миҫал булараҡ мына ошо мәҫәлән. Инна шайтана ләкум адуун фаттахиҙуһу адуа. Шайтан ул һеҙгә дошман, уны дошман тип һанағыҙ. Иннама йәдъу хизбаһу лиякуну мин асхабис саир. Ул үҙенең хизбен, ягъни үҙенең эйәреүселәрен ут әһле булһындар өсөн саҡыра үҙенә, ибет. Ваҡад хәҙҙәрәнә раббуна минһу әшәддә тәхҙир. Раббыбыҙ, Алла Тәғәлә, беҙҙе унан ныҡ итеп иҫкәртте, киҫәтте. Фәҡәлә Тәғәлә, мәҫәлән, ошо аятта: Я айюһаллазина аману ла таттабиу хутуати шайтан. Эй иман китергәндәр,
Шайтанның эҙҙәренән бармағыҙ, эйәрмәгеҙ, шайтанның эҙҙәренә тейегеҙ. وَمَنْ يَتَّبِعْ خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ فَإِنَّهُ يَأْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ. Кем шайтанның эҙҙәренән бара, уның артынан эйәрә, ул бит, ягъни шайтан, фәхишәлек, ягъни боҙоҡлоҡ, ҡурҡыныс нәмәләр, вәл-мункар, һәм килешмәгән, ярамаған нәмәләргә саҡыра, ти. Шундай аят. 29-нсы битте уҡып бөттөк.